Ayneci tilkisiñ? Yoq. A kim ayneci tilki? Ebet, menim babam. Çünki o konfet alğanda dey, bu ne o? Asıl bütün konfetlerin kimse kerek qıdırmağa. Onıñ içün men ayneciyim. E, ayneci tilki. Men konfet almadım, bu sen konfet. Sen çoq bonçiki, konfet aşadıñ, men, men seni bilem. Şokolad aşap, ana ul etiketkaların saqlap yüresiñ, soñ bu. A-a-a, çünki men saña oşayım. Soñ biz anda. Soñ biz ekimiz ayneci tilki olamız. Seniñ töşegine şın barsam, anda ne qadar çıqacaq konfetler? Vot var, baq, mende anda şın vapşe bir tiketka daje yoq. Bütün anam taptı, çöplikke taşladı. Asıl sen o konfetlerni taparsıñ, anañ o qadar yahşı saqlay, sen ep tabar onı varıp tapasıñ. Sen duyasıñ qanda olsa? Yoq, çünki men yaratıldım köpek aqılında. Onıñ içün mende burnum var köpek kibi. Men burnunen qoqlap-qoqlap, qanda konfetni duyam. Soñ bu tiketkalarnı qoqlayım ve duyam qollarını, kim bu yaptı. Men konfet senden saqlayım. E? Özüm olarnı tapıp olamayım, sen aşap bitiresiñ er vaqıt. Sen de aşap bitiresiñ. Asan men, asan maña da qalmay konfet aşamağa. Soñ men mına bugün yatıp bekleyim, ne vaqıt yañı konfet alacaqlar. Ve şunda bekleyim, ne vaqıt maña konfet bererler. Anaña barıp aytayıq, bersin bizge konfet. A! Bu ideya içün men şun vararım, konfet sorarım, bir daqqaçıq.